Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei, namai hebaikeu zi 25 tingkum kum 2024, rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi Russia kedei ge BRICS Summit gu meeting tew ra hangge tatbe ge tewloi gai lu ze Indiaram kedeime helat wangchang dai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne Russia kedei ge BRICS Summit meeting tew ra hangge tatbe ge ze China kedei gu President Xi Jinping du ze tingkum kum 5 chang dezaine Modi benai a kat ka ze hedau tau gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Russia kedei ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a China kedei gu President kat ka ze hedau taube luage minute 55 riagumbe kat ka ze sam ze mpau gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chige kahedau zai chige Prime Minister Shri Narendra Modi zai China kedei gu President zai Russia kedei gu President aibe leaders kedi kedibe hedau taubibe ziegene global GDP benai a global politics ge du impact pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Prime Minister Shri Narendra Modi zai Russia kedei gu President Putin zai aliame China kedei gu President Xi Jinping kat ka ze hedau taubibe ziegene kedeireige leaders kedi kedime ramme ningdau lak kesang ze lamui lei ze du kacheu de lei. Karnataka Bengaluru kacheube bam ge hetingsia zai tingrui ze bambe ge heki set sena ki sia di ze meikeube ge mina hang tesetme penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze BBMCme ne chibe heki siabe ze penui ne mau ku lei ze cheu zai chibe ki sia dibe ge mina hang tesetme penui keringbe ngga gai dibe ziegene heki gu malik pam paupeu benai a tekedar du du nim di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hezau zua ze zai hezau lam ge tax kaibe lam ge ze hesam ki kedibe ram gai de lei ze sa lei. Supreme Courtme ne hesam ram penchi gai ze state governmentme kedau daube tak gene hezau ge ze tax kai ra hangge penui ne ning nzei gaibe tak lui ze tax ze lutew dau di lei ze kacheu de lei. Zai hingdie teleu ra hangge state government metai ge penui gu right ze du lamui lei ze Supreme Courtme ne rangpenchi gai de lei ze kacheu de lei. Pe kakge aibe hezau zuabe zai hezau gu tax lam ge ze hesam ram keube luage judgeme mina hangsena mena ne centre ge government tei ze bamme ne hezau gu tax lam ge ze hingdie teleu ra hangge right ze pei gai da kane leus du chunage Supreme Court ge hesam ram kakedaibe luage Supreme Court gu judge kecham kechambe mina hangsekuime ne aibe lam ge sui ze nsam gai lu ze state governmentme penui suisui ze penui ne hezau zuabe ge ze tax lutew nei neibe kiria lutau du di lei ze sam ze ramchi gai de lei ze sa lei. Bangladesh kedei ge quota lam ge studentme zai Bangladesh kedei ge lung ze bamme ne protest kedibe tewbe chang dadege Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina ze peram pedei ge bam dau lak ti ze pak ti de lei. Zai chunage Bangladesh kedei ge ze Bangladesh kedei gu President tew ze bamme peu du ze peta bam gene lupat dai ra hangge kecheu dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Bangladesh kedei gu Prime Minister ta bam gene ne Sheikh Hasina ne saundibe gu leusi ze President dage pei gai mak lei ze chunage Bangladesh kedei gu President tew ze bamme peu ne sa de lei. Zai chirmak ze chuna Bangladesh kedei gu President tew ze bamme peu du luto dai rabe hanggene Bangladesh kedei ge studentme ramme protest ze tewchu dai ze lamui de lei ze cheu ze chirunmak ze President House tei suage du penui ne chorom lu ze protest ze du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Bangladesh kedei ge Sheikh Hasina Prime Minister tew ze bamme pui tew ta dibe changge du kakeleube ze saukeu mak ze chunage keleu ndua dai ze lamui lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 pa kakedaibe keu tarik 5 mai dezaine America kedei ge President election ze lamui de lei. Zai President election hanggene chuna America kedei ge pecheu ze du pat kesang ze lamui lei ze sa zai President election hanggene 1.5 crore sone du kieme chuna America kedei ge advance voting ze tewgai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze kedeireige kelak ilangbe peu Elon Musk ne chuna America kedei ge President election bambe ge ze offer kedibe pei gai de lei ze sa lei. Aibe election ge railangbe voting tewbe kau nai kat gu mina hangkat du ze crore 8 pei gu lei ze Elon Musk ne offer kedibe pei gai de lei ze sa lei. Union Bankme lakh 54 nzua gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Union Bank lam ge ze money laundering gumbe ze misongga ze rule du ze follow tew mak zai hingde ze pei makbe ze chipat de lei ze sa chibe ziegene Union Bankme kechak rangkâng lakh 54 nzua gu lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Haryana benai Jammu and Kashmir ge ze assembly election lui gai lube changge mâtie mak ze Maharashtra ge du assembly election ze lamui de lei. Zai Maharashtra state ge assembly election suage North East Manipur state gu Chief Minister CM Biren Singh du ze petabam gene lutua rabe lam ge ze hezie kena ne lungki ge BJP partyme lam gene official elan ze tewdau dui lei ze kacheu de lei. Manipur state ge peting ketiebe gene ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuk ze bamme kakge Manipur state ge ze bidhayak legislatorme mina 19-me ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze letter leisi rau lu ze peichang gai kau de lei Chief Minister Biren Singh du ze petabam gene lutua ra hangge. Zai chibe legislator mina 19 bamme ge ze ngkime du lamui, Kukime du lamui ze anui Nagame du lamui lei ze sa lei. Zai chipau bau ne penui ne suikat muikat tew lu ze Chief Minister CM Biren Singh du ze petabam gene lutua ra hangge Prime Minister Shri Narendra Modi du leisi rau lu peichang gaibe lam ge ze hezie kena ne lungki ge official elan ze tewdau dui lei ze sa lei. Megau rube lam ge Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Haryana state gu government menai Punjab state gu governmentme du ze hekuâ chibe gene kathau gai de lei ze cheu ze chirmuk ze Supreme Courtme ne sa ze anui ne hingde tew ntip rabe ta ze tew se lau ze du rang gai de lei ze sa lei. Supreme Courtme ne sa ze penui ne hingde peranchibe ze kai gai mak ze kechak rangkâng ze nzua ra hangge kai nchambe be ziegene Haryana state benai Punjab state ge helu tâtew ze bamme ramme ze megau ze ru mak ra hangge rang gai se du ru dai ru dai ze bam bam de lei ze kacheu de lei. Zai Supreme Courtme ne Haryana state gu government menai Punjab state gu governmentme du ze kecheu gai ze penui ne action lu gaibe changge Punjab state ge helu tâtewme mina hang 920me suane du keme peireige FIR ze du tew gai de lei ze sa lei. Dana cyclone, nateri tingtung hi peranchibe zai tingkai peranchibe, tingrui kanchibe chunage wang ze bambe ze namai tingchua nchat kena hige Orissa state ge deitau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Dana tingtung hi peranchibe nateri wangbe be ziegene tinggîm gari flight 300 sone du kiebe cancel ze tewtuan di de lei ze cheu zai gari tiebe 552 cancel ze tewtua de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Dana cyclone nateri ze state kecham kechambe state sena ge ze deitau gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe ze tingkai guibe peranchibe ze kunta kakat lungki ge kilometer 120 gu speed gene tingkai ze du gui gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze West Bengal state ge aibe Dana nateri wang rabe suage hedui henei kedet tat tibe zai pige mina hang 16be du chunage peulak ze rescue ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze West Bengal ge du aibe Dana nateri tingtung hi peranchibe ze deitau rabe ziegene chunage chige du rescue tew rabe gu team ramme ramme du du tinggeu gai ze bam zai chirmak ze mina 1,50,000 sone du kieme du ze pebam ibe bamme West Bengal state ge du lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Orissa state gane 10,000 sone du kieme du ze lupat gai da zai chirmak ze Orissa state gane NDRF gu team zai chirmak ze fire brigade zai pe gu team kecham kechambe team 288 rescue tew rabe hanggene du chunage kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Dana nateri cyclone ze chuna North East ge du deitau ra hangge nnum gai lei ze cheu ze North East gane tingkai peranchibe zai tingrui kanchibe ze wang mak ze bam lei se du alia West Bengal benai Orissa state ge ze deitaube ze peranchibe be ziegene North East ge du hezie mengeu ne riakum ze tingsia zai tingrui dau dui lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu zie 25 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.